Yă ƀuh pĕ ong. Ƀuh pĕ ong. Baik. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala khatamin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahla. Jơ̆ng mlam anai djai pă đŏk nao gah surah Al-Baqarah, mơ̆ng ayat 203 ƀiă ayat 215. Wazkuru, hơget wazkuru anai? Hơdai zikir, hơdai nao pă Allah, wazkurullah, hơdai zikir wĕ phŏng hơ̆ nao pă Allah. Fi, tơlam ayyamin ma'dudat, drơi pă pluh yơh anai. Hơdôm gai kông tơntu anăn yơh gai 11, 12, 13. Blan Zulhijjah kơ̆ng iâu lĕ gai tashrik anai. Bơngŭn ti 11, bơngŭn ti 12, bơngŭn ti 13, blan Zulhijjah. Makna ñu hơdai wĕ phŏng hơ̆ nao pă Allah, pă gai tashrik, klâo gai, gai 11, 12, 13, blan Zulhijjah. Faman, hai hai yơh, ta'ajjala, khĭn tơgah. Ta'ajjala khĭn tơgah, fi yaumaini, lăm dua gai. Makna ñu nao dŏ, ñu mơyang gơ̆ ngă ji hai hai nao dŏ, đih dŏ Mina dua mlam. Ñu glăm tao dua gai, 11, 12, 13 ñu khĭn biă nao, năm kah nao, nao tawaf jơ̆ng. Anai ñu glăm mơ̆ dua gai, anai gai ti 11, 12, 13 ñu năm kah nao tawaf nao. Kơ ôh, hai ma faman ta'ajjala fi yaumaini, fala isma alaih, ti hŭ dusa ôh ti ngŏ ñu. Anai hai hai gang nao ngă ji gang thâo yơh, ñu dŏ ti Mina, mlam ti 11, 12, ñu glăm tao 10 ñu biă. Biă mơ̆ng Mina. Tlâo gai tơmơ̆ anai. Wa man ta'akhkhara fala isma alaih. Tăn hai hai yơh ñu tĕ, ñu dŏ thêm hăm mlam gai. Mlam ti 13 gai ñu đih, mlam đih dŏ Mina, mlam ti 13 gai, ñu glăm tao ha gai gai. 10 ñu biă năm kah, kơ hŏ kơ ôh gai. Hŏ tŏng dua, anai. Hŏ tŏng dua. Ƀôh anai faman ta'ajjala fi yaumaini fala isma alaih. Hai hai yơh ñu khĭn tơgah, tơbiă mơ̆ng Mina, pă gai ti 12, tlâo gai tơmơ̆, hŏ kơ ôh gai, hŏ dusa ôh. 10 hai hai yơh ta'akhkhara ñu tĕ, ñu đih, mlam ti 13 gai. Dŏ ti Mina, 10 ñu glăm tao hŏ ha gai gai, fala isma alaih, hŏ dusa ti ngŏ ñu ôh gai. Limanittaqa, untuk gang gang kông huĭ ti pô, ittaqa. Wattaqu, hơget wattaqu, huĭ pô wĕ phŏng hơ̆, taqwa wĕ phŏng hơ̆ nao pă Allah. Wa'lamu, pơi thâo wĕ phŏng hơ̆. Wa'lamu annakum, biă biă phŏng hơ̆ anai, ilaihi, ilaihi anăn, ila Allah anăn. Ila Allah anăn, phŏng hơ̆ akan nao tuhsyarun, akan pơtăm phŏng hơ̆ nao pă Allah wơ̆. Anai, gai yang dai kơ kiamat anăn, kơ tăm tŏng pih phŏng hơ̆, nao tăm hŏng Allah wơ̆, untuk jơnum jơmgah. Tuhsyarun anăn, pơtăm. Wa minan nas, ta mơnưm mơ̆ng mơnusia anai, tơpă yơh surah Baqarah, la ti sa anai, wa minan nas, ta mơnưm mơ̆ng mơnusia, anăn yơh mơnusia ƀing anai anai hai, gang munafik yơh anai. Man, ta gang mơnưm mơnusia anai, ta man, ta gang gang kông munafik, yu'jibuka, ñu ngă ƀai kơ hơ̆ tơkơ tơmơ̆ Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qauluhu. Boh pơnŏ ñu anai ngă ƀai kơ hơ̆ păng tơkơ tơmơ̆ ƀăng yơh. Kơ munafik anăn. Fil hayatid dunya, ñu biă gơ̆ng kơ, biă rŏh nư dunya anai. Ñu biă 10 hơ̆ tơkơ tai păng ƀăng yơh. Tơkơ tơmơ̆ ƀăng yơh, boh pơnŏ ñu păng anăn, anăn. Wa yushhidullah, 10 ñu sumpah kơ. Ñu sumpah laĭ ƀơ. Ñu sumpah hăng Allah laĭ. Ala ma fi qalbihi, ñu laĭ tai ñu anai năm Islam. Năm ƀu gơma biă, kơ munafik anăn. Yushhidu, sumpah. Ala ma fi qalbihi, tŏ, ñu sumpah laĭ tŏ lăm tai ñu năm Islam lô. Wa huwa, wa anai wal hal anai. Sedangkan wal hal ñu anăn aladdu, aladdu anai syadidun, mơ̆ anai pih pih khăng yơh, al khisam, gang kơmlah, gang čang pih pih khăng yơh. Ñu sumpah hŏng Allah, ñu lač lăm tai ñu khan Nabi lač tai ñu anăn năm Islam lŏ. Pô na ñu anei găng kŭm čhăng Islam, găng kŭm kmlah Islam anăn. Aladdu anăn, ashaddu al-khisam anăn, khusumah kmsa kâo. Ñu anei găng kŭm phŏt phŏt kmlah, phŏt phŏt čhăng. Wa idza, dan Nabi lei ñu, munafik anăn nah, tawalla, ñu ƀe nao. Mơ̆ng anăn ñu pă tơm Nabi bloh, bi anăn ñu ƀe nao wơ̆. Tawalla, sa'a, hơget sa'a anei. Ñu usaha, ñu pơjing jim, ñu ngă. Sa'a anăn usaha kơ hŏ, pơjing jim kơ hŏ, ngă kơ hŏ mơ̆ng anăn sa'a mơ̆n. Ñu pơjing jim ngă, fil ard, pơjing jim ngă dosa ti ngă ƀô̆ lu anei ƀôh kơ. Fil ard, liyufsida, untuk pabinasa, pơplai, čăm anei ngă pơplai anăn nah. Liyufsida anei, ngă pabinasa, pơplai fiha, dŏ tơlăm ñu lăm kơ anei. Fa ha anăn mơ̆ng lei. Nao kơ anăn mơ̆ng anei yơh anei, nao fil ard anei yơh anei. Nah. Hơbĭ lei ñu ƀe ñĕ mơ̆ng hơwơ̆ Muhammad, munafik anăn, tăn tâo ñu ngă binasa ti ngŏ ƀô̆ lu anăn. Wa yuhlikal harsa, dan ñu pabinasa anei anei. Yuhlika anei, pabinasa, plai yơh kơ mơ̆n. Al harsa, yăm tăm, phŭn kyâo, ñu binasa. Wan nasla, dan ñu pabinasa tơm tai binatang gai. Mâo bao unta bê kơ, ñu pabinasa ñu tơm tai gai. Al harsa anăn pôh mơ yăm tăm. An nasla anăn binatang. Wallahu la yuhibbul fasad. Dan Allah anăn la yuhibbu, ti hŭ gơnam ôh, al fasad, ƀŭ binasa anăn, ƀŭ čơnggai, ƀŭ dosa anăn. Wa idza qila lahu. Hŭ nao mơ̆ng lei anei, la lahu anei. Dan hơbĭ lei găng lač nao pă ñu phung găng munafik anăn. Ittaqillah, huĭ pô wĕ, taqwa nao pă pô nao wĕ. Akhazathu al-izzatu bil ism. Akhazathu, maka hŭ mơ̆ ñu yơh, al-izzatu, pơkŏng gŭp. Hơbĭ lei huĭ pô nao wĕ, ñu pơkŏng gŭp, ñu takabbur anăn nah. Bil ismi, ñu lač, đang lač ittaqillah, ñu mjĕ pơkŏng gŭp, mjĕ phưn, mjĕ čhăng wơ̆ anăn nah. Al-izzah, al-izzah anei, pơkŏng gŭp, takabbur anăn nah. Bil ismi hŏng dosa. Hơbĭ lei gơ̆ biă nasihat lei huĭ pô wĕ, maka ñu kơ, ñu biă sifat takabbur pơkŏng gŭp mơ̆. Fahasbuhu, hơget fahasbuhu anei kơnŏp yơh săm găp ñu. Fahasbuhu kơnŏp yơh săm găp ñu hai anăn, găng munafik anăn, jahannam, pui neraka jahannam. Wa labi'sa, dan sel kơyah kơyah labi. Sel kơyah kơyah, wa labi'sa anăn, sel kơyah kơyah, al-mihad, labi tơlăp, labi dŏ. Al-mihad anăn, labi dŏ ataupun labi tơlăp. Mjĕ gơ̆ng munafik bloh, Allah mjĕ gơ̆ng găng Islam, găng mukmin hơbăng anei. Wa minan nas, Allah lač, dan mơnơ̆ng mơ̆ng manusia anăn, man, da găng, yashtari, ñu pơblai. Ñu blai, hŏ kăn blai ôh nah, pơblai gŭp ñu. Leh leh ƀơ̆ng anăn nah. Ñu pơblai gŭp ñu, nafsahu, ƀôh kơ. Untuk kơ ibtigha'a, untuk duah. Mardatillah, untuk duah ridho pô. Ƀôh kơ. Pơblai gŭp sŏk tai, blai gŭp sŏk tai kơ leh ƀơ̆ng gŭp. Untuk kơ ibtigha'a, untuk duah, mardatillah, ƀŭ ridho pô. Wallahu ra'ufun bil ibad. Dan Allah anei yơh ra'ufun, phŏt phŏt anet gơnam, bil ibad, nao pă halen halen. Ya ayyuhalladzina amanu, lăng lĕ bơ, anei pă lu ƀăng yơh anei. Wơ hơi gang gang kông hŭ iman. Udkhulu, ta mơ wĕ phung hơi. Fis silmi, ta mơ lăm syariat Islam, ta mơ lăm hukum Islam, ta mơ tŏng pih, mă ta mơ Islam, ta mơ tŏng pih. Ta mơ mnơ̆ng mnơ̆ng yơh nah. Yơh ta mơ săm yang bloh. Zakat pôm sŏ ao, nah yơh ta mơ mnơ̆ng mnơ̆ng yơh nah. Ta mơ tŏng pih. Udkhulu fis silmi kaffah, kaffah tŏng pih yơh anei. Kơ anei pai kơ phung ta mơ Islam, ataupun phung hơpăn hukum Islam nah, păn ñu tŏng pih. Wala tattabi'u, čuê pai phung hơtui. Khutuwatis syaitan. Khutuwat jơlan jơlan, yam yam lĕ as-syaitan. Tŏ tui čuê. Innahu, kơyua lĕ sbiă biă ñu, syaitan anăn nah, lakum, săm găp phung hơi anăn, untuk phung hơi anăn, aduwwum mubin. Sơtrơ kông čơƀaih laih. Sơtrơ kông čơƀaih laih. Aduwwum, sơtrơ, mubin, kông čơƀaih laih. Allah lač fa in, yah lač, pă lu ƀăng anei anei. Zalaltum, zalaltum anei asal tơnao. Tơsă lĕ, tơnao lĕ anăn nah. Tapi pi anei lĕ yah lĕ phung hơi lĕ lăm ƀŭ čhŏng. Yah lĕ phung hơi ngă čhŏng. Ataupun yah lĕ phung tơnao, tơblăt mơ̆ng ƀŭ yao. Mă na hasa mơ̆n. Fa in zalaltum, yah lĕ phung hơi tơnao lĕ mơ̆ng ƀŭ yao, mă na tơblăt mơ̆ng ƀŭ yao, ataupun phung hơi ngă čhŏng, mim ba'di hơdai mơ̆ng. Ma ja'atkumul bayyinat, hơdai mơ̆ng kĕ bŭ čơƀaih laih nao hô nao tal phŏng hơư yơh. Quran, Sunnah hô nao tal phŏng hơư yơh. Bŭ čơƀaih laih nao tal phŏng hơư yơh. Tapi phŏng hơư kĕ, mta ngă čŏng hơsĭt sơkă, atâo ngă čŏng hô sŏng khen ôh nă. Fa'lamu, pơi thâo wĕ phŏng hơư. Annallah, biă biă Allah anăn, azizun, hơkĕ azizun anei, khăng kơkoh, lŏ nă hakim, jăk khơh gơ̆. Khăng kơkoh yơh, jăk khơh gơ̆. Hal yanzuruna illa, hal lĕ, tơlang lĕ mana kĕ? Hah? Tơlang adakah, tapi hal lĕ yơh lĕ plĕ, hơtai, illa tŏ tơ ñu, lăng ñu pơi mana nafi yơh anei. Hal yanzuruna illa pơi mana nafi. Yua kơ hal jazaul ihsan illa al ihsan, ƀuh kĕ? Mana nafi yơh nă, hơkĕ lĕ adakah ôh nă. Apabila hal, ƀuh hơtai mơ̆ng ñu mta illa, ñu pơi mana nafi. Yua kơ ma gai, ƀuh kĕ ma. Apabila hơtai mơ̆ng ñu illa, ñu pơi mana nafi gai tơpă, ƀuh kĕ. Hal yanzuruna illa ay ya'tiyahumullah. Adakah phŏng ñu, phŏng kafir anăn, phŏng kơmlah, phŏng pơčăng anăn, ñu tŏ čang kĕ gai. Ñu pơm iman ôh anei. Pô yua Quran mă yơh, pô yua nabi, nabi mă yơh, pô yua kitab, kitab mă yơh. Yua kĕ phŏng ñu pơm iman ôh. Ƀuh kĕ, Allah su laĭ anei. Allah laĭ, adakah phŏng kăng kafir anăn, ñu tŏ čang kĕ gai. Ƀuh dih hal yanzurun. Hah? Yanzurun nă čang. Čang. Hơkĕ yơh ôh čang, pơ anei čang. Mana ñu laĭ phŏng kafir ñu tŏ čang yơh hơkĕ gai. Tĭm ta phŏng kafir ñu tŏ čang, illa melainkan, ƀuh kĕ. Tĭm ta phŏng kafir ñu tŏ čang, illa ay ya'tiyahumullah, melainkan Allah tal mai ti hơgai kiamat. Ƀuh nao, Allah tal mai anăn kĕ, tal mai sơpĭ hŏng fi zulalin. Fi pi anei lăng lĕ mana ma'a anei. Ma'a sơpĭ hŏng zulalin, hơkĕ zulalin anei, pơngŭ. Lui anei lah, lui. Minal ghamam, eh ngĭn. Mana Allah mai, mai koh hơkŭm kĕ mai čum gŭm čum gah pơi kơ kĕ, plei kơ gang mơnuih si ti hơgai kiamat anăn mai kĕ, mai sơpĭ hŏng eh ngĭn lui anei. Wal malaikah, malaikat kơ mai gai, mai pĭt phŏng mơnuih si tŏng pih mơ̆ng yơh. Mai pĭt čum wĭng mơ̆ng yơh. Ơntŏ wa qudiyal amr, ơntŏ kĕ, mai koh hơkŭm yơh anei, mai čum nŭm čum gah yơh anei. Hai tơmơ̆ surga, hai tơmơ̆ neraka yơh anei. Wa ilallahi, ta nao pă Allah yơh, turja'ul umur, tŏng pih pô hĕt anăn, akan gang pơtơlŏp nao mơ̆ng Allah wă gai kơ yang dai, gai kiamat anăn. Tơ anăn nă? Tơ anei. Čang či lăng tui čan hơbăng kơ. Fi ayyamin ma'dudat. Tơpă gơ̆ng gai mlam hlâo ƀuh kĕ. Ayyaman ma'dudat, Ramadan nă hơtŭm gai mơ̆n, anei lĕ či laĭ, hơtŭm gai mơ̆n, gai kĕ, wa hiya ayyamil hadi asyar, was sani asyar, was salis asyar min Zulhijjah. Gai ti 11, gai ti 12, dan gai ti 13 pơngŭn, blan Zulhijjah, fi Mina, nao ngă či anei yơh tŏ klâo gai ti Mina. Nă, mana khĭn tŏ klâo gai kơ hô, tŏ dua gai kơ hô. Ta'ajjala, hai hai ñu khĭn tơgah anei. Nafara min Mina fil yaumis sani asyar, ƀuh kĕ, ñu tŏ Mina dua gai mơ̆n. Gai 11, gai 12, ñu klăm tâo ƀuh ñu biă Mina yơh, nao Mekah tawaf. Fala isma, ti hŭ dusa ôh, fala haraj, ƀuh kĕ, ti hŭ dusa ôh. Wala dzamba alaihi, ti hŭ dusa ti ngŏ ñu fi ta'ajjulihi, tơlam bŭ tơbiă gô gô ñu mơ̆ng Mina anăn. Wa man ta'akhkhara, hai hai ñu biă yưt. Ôkê, fanafara fil yaumis salis asyar, ñu biă ti gai 13. Nă, gai ti 13 blan Zulhijjah anăn ñu klăm tâo klâo gai tŏ Mina. Hŭ dusa ôh gai. Wa minan nas, ta mơnơ̆ng mơnuih anei, minal munafiqin, ƀuh kĕ. Tŏm Quran, minan nas anăn, mta lu krŏng anăn, mta pĭ lăng lĕ mơnuih, mta pĭ lăng lĕ sahabat, mta pĭ lăng lĕ gang Islam, mta pĭ lăng lĕ sahabat. Wa minan nas pi anei anei, minal munafiqin. Ala ma fi qalbihi, ƀuh kĕ, ñu sumpah hŏng Allah laĭ, min mahabbatil Islam, ƀuh kĕ, ñu laĭ ñu anei năm Islam lŏ, ñu sumpah anăn nă, ñu laĭ ta ñu anei năm Islam biă biă anei. Aladdul khisam, ƀuh nă ñu anei yơh gang kông pih pih čăng, pih pih sơtrư gang Islam anăn. Ƀuh kĕ, syadidul adawah, sơtrư kông phŏt phŏt khăng, wal mukhasamah, dan gang msao gang kơmlah pih pih khăng. Gah dlăm ñu laĭ, gah dlăm ta ñu laĭ ñu in năm Islam. Tapi gah ngiu ñu gah kông čăng Islam. Tawalla kharaja min indik, ƀuh kĕ. Phŏng ñu tơbiă nao mơ̆ng hơư Muhammad. Ñu mtao Nabi blah ñu biă nao, ñu đoh nao Nabi nă. Tawalla nă kharaja min indik, ñu biă nao mơ̆ng hơu. Al-harsa ƀuh kơ az-zar'a. Pôh mơ, nă, ataupun phŭn kyâo, yăm tăm. An-nasla, naslu kulli dabbah, ƀuh kơ binatang. Ti lang kơ ni nă. Akhazathul izzatu. Lang lĕ ƀuh kơ ni ni hamalahul al-kibru, ƀuh kơ takabbur. Wa hamiyatal jahiliyah, yua gao mơ̆n, takabbur yua gao mơ̆n. Hơbĭ nŏng đai lĕ hŏi pô, ñu mjai takabbur lĕ, khe tơgŭp hơu nă, ƀuh mnơ̆ng gao mơ̆ng kơ ni kơ ñu mtan, mnơ̆ng mnusi nă, ƀuh kơ. Ñu lĕ hŏi pô hai, tăk wa nă pă pô, khe tơgŭp hơu nă, ƀuh kơ. Ha, ni yơh nă. Yua ñu nă, yua ŭt pun kơ nă, kơ ta, tao ta tơgai, ƀuh kơ. Fa hasbuhu, ƀuh kơ, fa kafiyatuhu, kơnăp yơh săm găp ñu. Al-mihad, al-firash, lĕ pĭ tŏ, ataupun đăp lang, mơnah sa mơ̆n. Yashri, pơblai, yabi'u, ƀuh kơ, pơblai. As-silmi ni kơ syara'i al-Islam, ƀuh kơ, hukum-hukum Islam, ataupun syariat-syariat Islam. Kafah, tơmơ̆ Islam, tơmơ̆ tŏng pih. Ƀuh kơ fi jami' ahkamihi, tơmơ̆ Islam tŏng pih. Tui hukum-hukum Islam tui tŏng pih, syariat Islam, syariat-syariat Islam tui tŏng pih. Fala tudayyi'u minha syai'an. Tŏ pala hiu hasit sră mơ̆ng hukum Islam jui, mơnah păn mnơ̆ng klă mnơ̆ng jui. Nă, fala tudayyi'u minha min ahkam al-Islam năn syai'an hasit, walaupun hasit sră kơ deh. Khutuwati syaitan, lăng lĕ ƀuh ni turuquhu wa asaruhu. Ha, jơlan, jơlan syaitan. Ha. Ataupun kesan-kesan syaitan. Mubin, zahir al-adawah, ƀuh kơ. Sơtrơ kông čơƀaih laih. Zalaltum. Kông lĕ tơnao lĕ, tơsa lĕ năn, akhta'tum al-haq, ƀuh kơ, phung ngă čhŏng. Akhta'tum al-haq, ngă čhŏng. Al-bayyinat, hujjah, hujjah, ƀuh kơ, al-hujjat al-wadihah. Phoh tang, phoh tang, kông čơƀaih laih mă yơh. Azizun ni, hơkĕ fi nikmatihi, kông phŏt phŏt khăng kơ lĕ năn. Allah ni yơh pô kông phŏt phŏt khăng kơ lăm pŭ ngă azab ñu, ƀuh kơ. Hakim, jơlan lĕ jăk khơ, yada'u kulla syai'in fi mawdi'ihi al-munasib. Hakim yơh lĕ gang kơ ñu čĕ, gel gel gĕ sa sa, tui lĕ pĭ kông sŏm rŏm. Gang ni yua ngă gĕ, lĕ pĭ ni yua ngă gĕ, ñu čĕ, gel gel sui sui tô sa sa năn, tui lĕ pĭ ñu kông sŏm rŏm. Hal yanzurun, lang yơh lĕ, ma yantaziru haula al-kafirun, ƀuh kơ. Phung kafir ni ñu tŏ čang gĕ gai, phung iman ôh. Ya'tiyahumullah, pĭ ni ni, alal wajhil ladzi yaliq bihi, mơnah Allah mai ti hari kiamat năn, mai hukum yua makhluk ôh, untuk mai pơkŏh hukum jơnum jơmgah năn. Ni jơh sơlang sơnang mă yơh lĕ lang lĕ Allah mai, yua makhluk. Yơh lĕ Allah kơ lĕ Allah, kơ lang lĕ Allah lai năn. Yua makhluk lĕ. Sifat Allah lĕ yua sifat manusia, ƀuh kơ. Yơh lĕ Allah lai. Ni Allah mai gai, ƀuh kơ. Tapi hŏ yua makhluk ôh, ƀuh ni čĕ ni alal wajhil allazi yaliq bihi. Allah mai hŏng sifat kông sŏm rŏm hŏng kemuliaan Allah năn. Zulalin, jam'u zullah, pơngŭ, ataupun halui. Wa hiya ma yustazallu bihi. Yơh lĕ zullah nă pơngŭ kông gang tŏ, mơ̆ tŏ mlalui ñu nă. Al-ghamam as-sahab, eh ngĭn, čăm yua eh ngĭn. Wa qudiyal amr, untuk kơ ni, wa fusilal qada bil adli. Allah mai pơkŏh hukum ƀuh ni, kŏh hukum hŏng kơ, hŏng adil. Čang lang ti čăm kơ. Ni čang lang ti čăm sơnang păng. Ni. Makna ayat 203 nă, lang pă, pă sơnang păng. Dan zikir nă pă Allah wĕ phung hơu dalam hơdôm hơgai tasyrik. Hơgai 11, 12, 13, blan Zulhijjah. Maka hai hai yơh ñu khĭn tơgah tơbiă mơ̆ng Mina tơlâo mơ̆ng ê gai tơmơ̆ pă hơgai ti 12 Zulhijjah. Ñu biă, tapi sa lĕ khăn ñu biă tơlâo hơgai tơmơ̆ nă. Tăn tô ti hŭ tu sa ôh ti ngŏ ñu. Dan hai hai yơh ñu pơte, ñu đih dŏ ti Mina biah tal hơgai ti 13 Zulhijjah, kơ ti hŭ tu sa ôh gai. Untuk gang kông tăkwa. Dan tăkwa wĕ phung hơu nă pă Allah. Dan thâo wĕ phung hơu sơbiă biă Allah năn sơbiă biă phung hơu akan tơlăp nao tơm hŏng Allah wơ̆. Makna ayat ti 204. Mơta mơnư mơ̆ng manusia ni, mơta gang-gang munafik. Boh pơnŭ ñu anŭn ngă kĕ ngă brơi hơ Muhammad sallallahu alaihi wasallam tơkơ tơmâo boh kĕ, ñăm jơgưng dunia boh. Ngă brơi Nabi tơkơ tơmâo boh kĕ. Tơkơ tơmâo ƀu kơyam ta dunia ni. Ñăm jai mơ̆ ñu lĕ dunia ni sa ngă brơi tơkơ tơmâo. Ta ñu sumpah, ñu sumpah kĕ ni. Ñu sumpah hăng Allah laĭ tơlam hơtai ñu anŭn gơnam Islam. Ôkê. Sedangkan boh kĕ walhal ñu anŭn yơh sơtrơ kông phŏt phŏt khăng hŏng Islam anŭn. Munafik anŭn yơh. Anŭn kơ munafik anŭn tŏ anŭn rơka tơlam jing kơ kafir anŭn kơ. Innal munafiqina fid darkil asfala minan nar. Tŏ mla ƀat kơ kafir anŭn tŏ ngŏ ñu mơ̆n. Pô ñu tŏ mla kơ kafir kơ. Khăng jing. Makna ayat ti 25, dan ñu munafik anŭn. Hơbĭn laĭ ñu plơ̆ lơkŭ mơ̆ng hơ Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tơl ñu usaha ngă binasa ti ngŏ ƀô̆ lŏ anai. Pă binasa phŭn kơyâo, phŭn anai gak mlŏ mơ̆n. Phŭn anai anai. Phŭn anai anai yơh. Phŭn kơyâo, yăm pơtăm, dan pơmtai binatang. Dan Allah anŭn ti hu gơnam ôh ƀu binasa. Makna ayat 26. Dan hơbĭn laĭ mơta gang mơyai nasihat nao pă gang munafik anŭn laĭ: Tŏk wa wĕ hơ nao pă Allah. Maka ƀu tơkăp-put anŭn ngă brơi ñu dusa thêm nao gơ̆. Makanya tơkăp-put, dusa ƀu pơ̆ng gŭp ñu ngă brơi ñu dusa thêm nao gơ̆. Oleh yua anŭn kơnŏp yơh ôn tŏ ñu anŭn neraka jahannam. Ñu anai hai anai. Munafik anŭn. Dan ñu anŭn yơh. Ñu anai ƀi đai anai. Ñu anai ƀi anai sa gơ̆ anai. Mơnă kơnŏp yơh samơ̆ găp ôn tŏ ñu munafik anŭn neraka jahannam. Dan ñu anŭn, hơkĕ, ñu anai nao mơ̆ng laĭ, neraka jahannam anai yơh anai. Dan ñu anŭn yơh sơkơyah kơyah lĕ ƀĭ dŏ. Neraka jahannam anŭn sơkơyah kơyah ƀĭ dŏ anŭn. Makna 27, dan mơnư mơ̆ng manusia anai, ta agang blai gŭp ñu ôn tŏ tuah ƀu ridho Allah. Dan Allah anŭn phŏt phŏt anet gơnam halen halen ñu. Makna ti 28. Wơhơi gang gang kông hu iman. Tơmâo wĕ phŏng hơ tơlam syariat Islam tŏng pih. Dan ču yơh phŏng hơ tui yam lĕ saitan. Kơyua sơbiă biă ñu, hai saitan anŭn. Sơtrơ phŏng hơ kông čơƀaih laih. Makna ayat ti 29. Oleh yua anŭn yah laĭ phŏng hơ tơsă lĕ mơ̆ng jơlan kông iâu anai. Hơdai mơ̆ng dalil kông čơƀaih laih hô tal mai mơ̆ng Quran dan Sunnah, maka thâo wĕ phŏng hơ sơbiă biă Allah anŭn phŏt phŏt khăng kơkoh, phŏt phŏt jăk khơ. Makna ayat 210. Ƀi anai jơlan lĕ kĕ fi ƀi anai makna ma'a anŭn, tơm lŏ yua anŭn kơ lăng tơlam jing ôh lăng ma'a. Sơbiă. Ta anŭn ulama lĕ mă lăng fi anai makna ala. Tơbiă lăng tơlam jing ôh ƀi anai anai. Anŭn, tơlam jing ôh anŭn, yơh makna ñu anai. Makna 210. Tim ta ôh phŏng kafir anŭn dŏ čang iơ̆ hơdai mơ̆ng hŭt-jah, hŭt-jah anai phoh tang, kông čơƀaih hô tal mai pă phŏng ñu anŭn. Melainkan Allah akan hĭ mai sơbiă hŏng eh ngăn ti hơgai kiamat, ôn tŏ koh hơkŏm ti antara phŏng ñu anai. Dan malaikat kâo mai pĭt čum wing phŏng ñu, phŏng kafir anŭn, dan tŏng pih ƀu hĕt anŭn gang pơtơlăp nao pă Allah wơ̆. Pih la, ti pă la ti tuan. La ti tua. Sal, hơkĕ makna sal lĕ. Su wĕ. Is'al hăng sal lĕ yua kơ mơ̆n anai. Is'al hăng sal lĕ makna sa mơ̆n. Is'al, sal. Sal, su wĕ hơ Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Su hai, su phŏng Bani Israel. Kam, kam lăng yơh pơ kam anai. Kam anai lăng kơ lăng hơtua, mơ̆n kam mĭn ta tua, yua kam khabariyah, kam istifhamiyah. Lu, lu mă yơh. Wơ̆t kam mĭn kŏt yơh tin anŭn, lăng lĕ, hŭt kơ lĕ hơtua plai ôh anŭn, lu, lu plai mă yơh. Ƀuh Allah lĕ wa kam min qaryatin ahlakna. Lu lu plai mă yơh kông kâo pia binasa năn. Pi ni lĕ sal Bani Israel, sô wĕ hơi Muhammad, nă pă phông Bani Israel năn. Kam atainahum min ayatin bayyinah. Lu lu mă yơh. Ôkê, kăn hơdôm ôh nă. Khan, yơh kam khabariyah ni. Lu lu mă yơh atainahum. Allah lĕ kâo hŭ pơtăl bai phông ñu. Min ayatin bayyinat. Hơdôm hơdôm pŭ mukjizat. Allah pơtăl bai lu lu nă. Ƀuh ni hơgĕ ni kơ jư Nabi Musa ni. Tơngĕn Nabi Musa ni. Ƀuh kơ jư kơ nă tong ya tơsĭ tơsĭ tơlah jing dua năn. Kơ jư tong ngŏ boh tâo, boh tăp čah e mă mta 12 kŏ e ƀuh tơm yơh kơ tơlâo năn. Lu lu nă, Allah bai mukjizat ƀuh năn. Ha, semlan. Semlan. Tis'a ayat, tis'a ayat, tơl mă surah gai. Sô wĕ hơi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nă pă phông Bani Israel, kam lu lu mă yơh atainahum. Kâo, kông kâo bai kơ phông ñu, phông lai ni. Ahli kitab ñu ni. Nă, hum pi ni nă ahli kitab. Kâo pơtăl bai kơ phông ñu, min ayatin bayyinat, hơdôm hơdôm mukjizat kông čơƀaih laih. Yua kơ jư Nabi Musa, tơngĕn Nabi Musa kơ nă lŏk lăm tung ao sŏ biă mă ƀuh lĕ, ta nut čah ya dah nă yua kơ ku pet nă ƀuh. Wa man dan hai hai yơh. Yubaddil, ñu selih. Yubaddil selih. Ni'matallah. Ni'matallah lăng pi ni ni. Ugama nă. Ăn Islam, ƀuh pi ni jơlan Islam ni. Kơ nikmat ôh nă. Năn Quran lăng tui lơbĭ ñu. Dan hai hai ñu selih ugama Allah. Ataupun ugama Islam ni. Ni ƀuh ugama Islam. Min ba'di ma ja'athu, hơdai mơ̆ng pŭ ja'athu, hơdai mơ̆ng pŭ čơƀaih laih nă tăn ñu yơh. Ôkê. Fa innallah, biă biă Allah năn syadidul iqab. Allah ni gang kông phŏt phŏt ngă azab khăng. Ngă siksa iqab năn, yơh uqubah năn. Allah ni kông phŏt pô, kông phŏt phŏt ngă uqubah, ngă azab khăng. Zuyyina, hơgĕ zuyyina ni gang tăp teng bai sem. Tăp teng bai sem, tăp teng thâo păng tăp teng mơ̆n ni. Gang tăp teng bai sem, bai kơ hai lilladzina kafaru. Allah gang tăp teng, mă nă Allah tăp teng, bai kơ gang kafir năn, al hayatud dunya pŭ. Ruh nơ ni tăp teng ngă bai ñu yơh nă, ñu tơkơ mơ ƀơ̆ng yơh, yơh nă mơnăm ƀơ̆ng yơh. Ƀuh kơ? Wa yaskharuna minal ladzina amanu. Pluh nă phông iĕ kơ, phông ñu iĕ yun gang iman ni. Allah tăp teng bai phông iĕ ƀuh tơkơ, iĕ nă čơh tai, lăn ta, iĕ ƀuh sem, ñu iĕ kơ, ñu iĕ yun, iĕ lap gang iman. Ôkê. Pluh nă Allah lĕ walladzina ttaqau, gang kơ huĭ pô wơ̆, fauqahum yaumal qiyamah. Tŏ ngŏ, tŏ tơnă să ngŏ gang tơbih ti hơgai kiamat tê. Ôkê, walladzina ttaqau năn nă, fauqahum, fauqa tơbih makhluk, makhluk ni. Ôkê. Yaumal qiyamah, ti hơgai kiamat tê. Allah tăp teng bai pŭ dunia, bai kơ ñu phông ñu biă. Tapi samgăp gang huĭ pô wơ̆, darajah, tơnă să kông glông jing phông ñu ti hơgai kiamat tê. Wallahu yarzuqu man yasha bighairi hisab. Allah năn yarzuqu, hơgĕ yarzuqu, yarzuqu Allah bai rizki, man hai hai, yasha kông Allah khĭn. Bighairi hisab, tiuh mta kơmnăt ôh. Yơh Allah bai yơh. Hŭ kơmnăt ôh năn nă. Năn nă jing Nabi lĕ dunia ni hai kơ pô bai gai. Gang iman kơ pô bai, gang iman ôh kơ pô bai. Gang kafir kơ pô bai, gang Islam kơ pô bai. Tapi iman wơ̆, Nabi lĕ pô bai ôh lơ̆k leng tơ gang lĕ pô năm mơ̆n. Năn Nabi lĕ innallah yu'tid dunya liman yuhib wa man la yuhib. Wa la yu'til akhirah, wa la yu'til iman illa liman yuhib. Nabi lĕ pô bai dunia ni, kơ yam ta dunia hai kơ pô bai gai. Tapi iman ni pô bai kơ gang lĕ pô năm mơ̆n. Iman năn pô gang lĕ pô năm. Fir'aun ta iman Allah lĕ, Allah bai kơ yam ta đơ lĕ. Qarun ta iman Allah lĕ, Allah bai kơ yam ta đơ lĕ. Tapi gang iman Allah ha gang lĕ kơ năm Allah bai iman năn. Ƀuh kơ tơgai iman tơgai utaha Islam tơgai ni. Mơ̆ gang pih pih kơ ya dunia ni. Kăn Islam ôh utaha mơ̆ lĕ mơ̆ ñu selih yơh. Hơmơ̆ kơ yam ta kơ nă, pluh bai Islam bai kâo nă, hơbiă. Hơbiă Islam mơ̆ kơ ya kơ nă. Kơ mơ̆ iman hơ, selih ôh nă. Tui ni mơ̆ng lơbĭ ni mơ̆ng thâo lĕ iman ñu yom čhit tui năn nă. Biă pih pih kơ ya dunia ñu mă khan tơ yơh năn ti leh yơh, selih yơh, selih ôh. Ƀuh kơ pi năn nă thâo lĕ yom, đăm lai iman năn kông pô bai kơ tơ năn, pô năm năn pô bai năn. Dunia hai kơ pô bai kơ dunia. Kanan nas, mta yơh manusia tơlâo tơlâo năn, ummah wahidah, ha sa, umat ha sa mơ̆n, ugama ha sa mơ̆n. Nă, umat hasa, ugama hasa, păn ugama hasa mơ̆n. Anăn ugama Islam anăn yơh. Faba'atha, ha kơ faba'atha, maka Allah pơtơgŭ, čăm yơh pơtơgŭ anăn, Allah pơyua mai. Ba'atha anei, pơtơgŭ, pơčun mai, pơyua mai. An-nabiyyin, nabi, nabi, ƀuh kơ? Nabi, nabi mai anăn, ntŭk kơ, tơ anei ti phung kăt ngă kơ, mubasyirin anei. Ntŭk khan sa ƀai sô kơ nao pă gang gang iman. Lai hŭ sŭt ka. Wa munzirin, ntŭk pơhuč kơđa, pơngăt ka gang gang kông hŭ iman ôh anăn, lai hŭ naraka. Anăn anei tơ anei ti nabi mai đơ anăn yơh. Pă kơ khan sa ƀai, gang gang kông iman, dan pơngăt ka gang gang kông kơ, gang kông hŭ iman ôh. Ploh iêu mnuih nao mơ̆ng tauhid. Wa anzala ma'ahumul kitab. Dan Allah pơtkŭn sơbiă phung ñu hai anei, phung ñu anei, ma'ahum anei. Nabi, nabi anăn. Allah pơtkŭn sơbiă nabi, nabi anăn al-kitab, kitab, kitab. Ƀuh kơ, gel gel nabi Allah pơyua kitab, kitab. Bil haq, lŏng kitab, kitab biă kơ anei. Ntŭk kơ liyahkuma bainan nas. Ntŭk phung ñu pơkŏh hơkŭm tơ antara mnuih anăn. Kŏh tui hơkŭm tui kitab anăn. Yua kơ Nabi Muhammad tơl kŏh hơkŭm tui kitab, tơl kŏh hơkŭm tui Quran anei yơh ƀuh kơ. Fima ikhtalafu fih, pă pơka pơka kông phung ñu tŏ khilaf kâo. Tŏ kơđah kâo, tŏ kơmlah kâo anăn. Pơ anăn wa makhtalafa fihi, fihi anei, fi amri Muhammad anei. Anei. Amri Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan phung ñu anăn ti hŭ msao kâo, ti kơmlah kâo, mơ̆ng pŭ het Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anăn. Illal ladzina utuhu, melainkan gang gang kông Allah pơtăl kitab brei kơ phung ñu anei anei. Nă, phung ahli kitab anăn. Melainkan gang gang kông Allah pơtăl kitab brei kơ phung ñu anăn. Ñu čăng ñu kơmlah hŏng kơ, hŏng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anăn. Min ba'di, hơdai mơ̆ng, ma ja'athumul bayyinat, hơdai mơ̆ng pŭ čơƀaih lai hŭ tăn nao phung ñu yơh. Kông kông yơh ma ja'athumul bayyinat anăn. Đai sa kơ phung ñu čăng, baghyan. Phung ñu čăng Nabi đai sa kơ baghyan anăn, đai sa phung ñu čă tai. Pô yua Nabi Muhammad mai, pô khan sifat Nabi Muhammad đai tơ lăm kitab phung ñu kơ. Ploh anei yơh anăn Nabi Muhammad anăn kăn băng sa phung ñu ôh. Čŏng đơ đơ anăn yơh, ñu čă tai ƀuh kơ, jing ñu tui ôh. Baghyan anei, hasadan, đai sa čă tai, bainahum, tơ antara phung ñu anăn. Ploh anăn fahadallahul ladzina amanu, ƀuh kơ. Maka Allah kơ hidayah brei kơ gang gang amanu, gang gang kông iman. Limakhtalafu fihi minal haqq bi idznihi. Allah hidayah brei kơ gang gang iman anăn pă hơgĕ kơ kông phung ñu tŏ khilaf kâo anăn. Minal haqq, mơ̆ng pŭ biă anăn, bi idznihi, hŏng izin Allah. Mơ̆ng gang Islam khilaf kâo ntŭk tuah pŭ yao. Ntŭk tuah pŭ yao. Wallahu yahdi may yasha ila siratim mustaqim. Wallahu, Allah anăn yơh, yahdi hidayah, man yasha, hai kông Allah khĭn, hidayah brei hai kông Allah khĭn, ila siratim mustaqim, nao pă jơlan kông tơpă. Jơlan anei yơh kông tơ lơkâo Allah tŏ lăm sơm yang Phật tu tơ hơgei mlam 17 ƀăng. Ihdinas siratal mustaqim anei. Jơlan kơ, jơlan anei anei, jơlan Quran Sunnah anei yơh anei. Jơlan anei yơh jơlan tơpă. Tơngă blăk mơ̆ng Quran Sunnah blăk yơh jơlan tơpă mơ̆ jing. Munzirin pơhuč. Pơngăt čơga anăn. Yơh lĕ pơhuč pơngăt čơga gang gang kông hŭ iman ôh. Mubasyirin, pơsơbai. Gang gang iman anăn hŭ sŭt ka anăn. Am hasibtum. Adakah phung hơ̆ tŏ pơman lač, phung hơ̆ anei, phung hai anei. Pi anei sơmkhan lŏ anei. Ha, phung hơ̆, phung hai, pă Quran lĕ, phung hơ̆, phung kâo ƀu thâo hai. Phung hơ̆ anei, phung hai. Allah khitab phung hai anei. Gang Islam. Sơdăm dia gưng mơ̆ sŭt ka, neraka sŭt ka anei. Ƀuh kơ, am hasibtum an tadkhulul jannah. Phung pơ anei, phung tơmơ̆ sŭt ka, ƀuh kơ. Adakah phung hơ̆ gang Islam, tŏ pơman lač phung hơ̆ tơmơ̆ sŭt ka kơ, lač anăn. Am hasibtum, adakah phung hơ̆ gang Islam, phung hơ̆ tŏ pơman lač, phung hơ̆ hŭ tơmơ̆ sŭt ka kơ, walamma. Walhal, sedangkan ka hŭ tăl mai pă phung hơ̆ ôh, ƀuh kơ, walamma ya'tikum anei. Masalul ladzina khalaw min qablikum. Makna ñu lač, adakah phung hơ̆ gang Islam tŏ pơman, tŏ sangka lač phung hơ̆ tơmơ̆ sŭt ka kơ, sedangkan pŭ blan anăn ka hŭ yao phung hơ̆ yao ka blan anăn yao gang gang tlâo tih ôh. Phung Nabi, phung sahabat yao blan tui lač. Gang phung kafir. Zaman anăn ngă pap Nabi, ngă pap sahabat tui lač. Ha, gang anăn. Anăn Nabi lač gang kơ yao blan khăng anăn, phung Nabi anei yơh. Tŏp mơ̆ng anăn, gang iman, gang iman Nabi lač. Gang kơ yao blan pih pih khăng, phung Nabi anei yơh. Hai yao blan jing khăng jing Nabi anei kơ. Anăn jing pô su lač anei. Adakah phung hơ gang Islam dŏ pơma lai, dŏ sơngka lai phung hơ tơmơ sut ga kĕ. Sedangkan bŭ bla năn ka hŭ yau phung hơ yau ka yau gang tơlâo tơlâo tih ôh ƀôh kĕ. Walamma ya'tikum ni. Sedangkan bla năn ka hŭ yau phung hơ masalul ladzina khalau min qablikum. Sedangkan bla năn ka hŭ yau phung hơ yau ka gang tơlâo tơlâo phung hơ ôh kĕ. Walamma ya'tikum masalul ladzina khalau min qablikum. Yau ni, masalu ni yau lăng apoh apoh, alladzina gang gang kông khalau ni, gang tôh na bloh, gang tơlâo tơlâo tih. Min qablikum, tơlâo mơ̆ng phung hơ. Adakah phung hơ gang Islam dŏ pơma lai phung hơ tơmơ sut ga kĕ, sedangkan bŭ bla năn ka hŭ yau phung hơ, yau ka bla bla năn yau gang tơlâo tơlâo phung hơ ôh. Blŏ Allah khan lĕ bla yau phung hơ, phung tơlâo tơlâo năn kĕ mơnơ̆ng ni. Yau phung, yau nabi, nabi yau phung sahabat, sahabat kĕ mơnơ̆ng ni. Massathum, hum ni hai ni. Hum ni, gang gang kông tơlâo phung hơ năn hai. Nabi ta phung sahabat năn yơh năn. Al-ba'sa, ƀôh kĕ, bŭ na hua ƀôh yơh ni. Lơbah lơbưp kăn tơman ƀôh yơh. Na hua lơbah bưp kăn tơman na. Wad-darra, guă kĭ ni. Ha, kăn lơbah bưp kăn tơman so na guă kĭ kĕ. Hŭ kĭ ƀơ̆ng ôh yơh guă kĭ kĕ. Sang Nabi năn đe tŏk puin tơnơ̆k sai ôh klâo blan. Nabi ƀơ̆ng tơ pô huma hăng ñŭm ê mơ̆n. Ha. Ka ăm yơh, ka ăm yơh gai ôh. Ha. Ka ƀôh săk pui ôh, klâo blan ƀôh kĕ. Ƀôh kĕ, ma nai massathum ma ka hŭ yau na tơ bla blan hŭ yau tơngă phung ñu, phung Nabi dan sahabat năn al-ba'sa, bŭ na hua lơbah bưp, wad-darra, bŭ guă kĭ ni. Wa zulzilu dan bŭ huĭ kơđa. Nta sơtrư mai ngă pap, sơtrư mai tuah gư, sơtrư mai msoh ƀôh kĕ. Drei ma Islam pin drei mai sơnăng ni ƀôh kĕ. Kang tơlâo tơlâo na ni. Na tŭ lai na sơng gơ Allah khan lĕ Nabi sahabat năn tôh mơyă lai, čăm lĕ tôh mơ̆ng lai. Tôh lai lĕ hatta yaqula rasul sơng gơ Nabi ni lai ni. Nabi lai ƀơ. Walladzina amanu ma'ahu, dan gang gang iman hŏng Nabi ni lai. Mata nasrullah. Bin mơ̆ng Allah tŏng drei. Ƀôh kĕ? Tŭ Nabi, pô khan kisah tŭ năn na tŭ lai na tŭ Nabi yơh tơbiă pô mơnơ̆i lai. Mjin pô tŏng drei ni. Ƀôh kĕ? Sahabat kơ lai kĕ? Ha? Ha. Ƀôh kĕ? Hatta yaqula rasulu walladzina amanu ma'ahu mata nasrullah ni ƀôh kĕ? Pi ni ni Allah jawab ê mơ̆ng yơh. Hŏ kĕ na sahabat su, bloh Nabi jawab ôh na. Sebab Nabi lai, sơng gơ Nabi dan gang gang iman su lĕ mata nasrullah, bin pô tŏng drei. Allah jawab lai ala inna nasrallahi qarib, ƀơi thâo wĕ. Bŭ tŏng pô ni tŏ jĕ lô, tŏ jĕ mơ̆n. Ƀôh kĕ tŏ jĕ lô. Inna nasrallahi qarib. Hơkĕ nasru năn, mata nasru. Bŭ tŏng ƀôh iza jaa nasrullahi wal fath kĕ năn. Ƀơi thâo wĕ bŭ tŏng pô năn qarib jĕ. Tŏ jĕ lô. Bloh nao, yas'aluna. Ala na ƀơi thâo wĕ. Ƀơi thâo wĕ. Yas'alunaka. Phung hai, phung sahabat ñu su hơ Muhammad. Phung sahabat na, ñu su hơ wơhơi Muhammad, yas'alunaka. Phung sahabat ñu su hơ wơhơi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Madza yunfiqun. Ñu yau mơ̆ kĕ nafkah ƀơi kơ gang. Bloh nafkah năn ƀơi kơ hai. Su ni dua na. Mơ̆ kĕ nafkah ƀơi kơ gang. Bloh gang kông ƀơi na hai. Mơnuih si thăm đa ta pŭ pŭt jeh. Ha, su. Ha, jing phung sahabat ñu su hơ Muhammad, hơkĕ gai kông phung yau mơ̆ sơtơkoh ƀơi kơ gang năn, gang lai gai. Tơgăp ai kĕ kông mơ̆ ngă sơtơkoh, bloh sơtơkoh na ƀơi kơ hai. Sơmnô pi ni na su yơh năn na. Qul, Allah đa nao Nabi Muhammad jawab lai ni. Ma anfaqtum min khairin, hơkĕ kơ đeh kông phung hơ ngă sem năn. Sơtơkoh ƀơi kơ hai, lil walidain, ƀôh kĕ, fa lil walidain. Sơtơkoh ƀơi dua gang mĕ mơ hơ. Wal aqrabin, dan bŭt jeh jĕ jĕ phung hơ. Wal yatama, dan nư nư mtui. Wal masakin, dan gang kăn kăn. Wabnis sabil, dan gang safir, kloh sơhui sơđo. Kloh lui kăk năn na. Wabnis sabil na gang đăm nơ, bloh kloh lui kăk. Walaupun ñu kơya jeh ƀơi kơ đeh. Ƀôh tơ gang Islam ñu dŏ plei đoh đoh mai. Ñu dŏ plei Islam kơ gai mai, plei ñu mai plei tơgai ôh tơ hŏ, plei ñu kơya biă, tơmi ñu mai plei tơgai ni ñu kloh sơhui na. Hô lui mlai. Jing gang năn na, yă thŏng ñu jing. Ƀơ̆ng zakat kơ jing hô gai gang năn na. Yua lĕ gang musafir ƀă kloh sơhui sơđo. Bloh na Allah lĕ wa ma taf'alu min khairi, hơkĕ kơ đeh ƀơi kơ phung hơ ngă. Ƀôh hơ gang Islam, hơkĕ kơ đeh ƀơi kơ phung hơ ngă mơ̆ng bŭ sem năn na. Fa innallah, sơbiă biă Allah na bihi alim. Pô na thâo tŏng pih, phŏt phŏt thâo hơkĕ kơ đeh. Năn na jing drei ngă kơ sa sa, Allah thâo tơgai eng na kơnăp yơh. Nô, jing ăm 50 tôm ê, ajăt mjai sămda mong kơ gang Islam, nô, kơ. Na lô na phung sahabat tơlâo, tơ zaman tơlâo, tơlâo. Ntang ba Islam apa kơ thai pan, hŏng sơnang mong kơ. Jing ayatin bayyinah ni alamat wadihah. Kông ti kha lĕ mukjizat, mukjizat, alamat, alamat kông čơbaih. Ka asa, yua kơ asa Musa wa yadihi, bô kơ. Yua kơ kơjư Nabi Musa dan tơngan Nabi Musa. Ôkê. Jing kơ na čĕ lăm tung ao, bô sŏk biă mai. Nta pui čah ya dah mai mai ya. Nikmatullah, tơ kơ lang lĕ nikmat ô ni, čơ lang lĕ al-Islam, ôkê. Nikmatullah pi ni, maksud Islam. Wa ma furida min syara'i dinihi, dan hơkê-hơkê kông Allah čĕ phatu mơ̆ng hukum-hukum syara'. Tŏ tơlăm ugama ñu năn. Zuyyina ni lĕ tŏp teng, hussina, pasiêm, ataupun tŏp teng. Wa yaskharun, wa yaskharun ni, wa yastahzi'un, iĕ yul, iĕ mơngi. Iĕ yul, iĕ mơngi, iĕ leh loh. Leh loh kơ huih, yastahzi'un ni leh loh. Iĕ yul, iĕ mơngi, iĕ leh loh năn. Fauqahum. Yudkhiluhumullahu a'la darajatil jannah, bô kơ. Gang tŏk wao na păng Allah, bô. Allah pơtơmơ phung ñu năn. Tŏ lăm surga kông lĕ pih glông. Darajat, a'la darajat al-jannah. Ummah wahidah năn, jama'ah wahidah. Krŏm hasa, umat hasa. Muttafiqin, kông phung ñu păn ala dinin wahid, phung ñu păn ugama ta hasa mơ̆n. Mơ̆ng Nabi, zaman Nabi Adam, ma na hŏ ugama ta hasa ni ya, ô ta hŏ. Mubashirin, bô kơ. Phung Nabi ma na, Allah pioh ma untuk kơ, untuk khan sơbai na pă, man ata Allah, hai taat tui Allah, bil jannah, gang năn hŏ surga. Wa munzirin, dan phung Nabi ma na, untuk pơhŭt surga, wa muhazzirin, bô kơ, pơngăt surga, man asahu annar. Hai ñu ngă tơgah ka, ngă sia, ngă dosa hăng Allah, maka ñu năn hŏ pui neraka. Al-kitab. Pi ni ni maksud al-kitab, mufrad tơmi maksud ni kitab lu ni. Al-kutub as-samawiyah, bô kitab, kitab. Kơ yua lĕ găl găl Nabi Allah pioh ma năn, hŏ kitab tinau, tinau. Fihi ni, fi kơ ni, fil kitab, allazi anzalahullah, tŏ kitab, tŏ tơlăm kitab, kông Allah trŭn mai pơ kơ Nabi năn. Găl găl Nabi năn. Utuhu kơ, utuhu ni, hu ni kitab, utu al-kitab, kông Allah brei kitab pơ kơ phung ñu. Al-bayyinat, lĕ hujat Allah, hujjah, hujjah Allah, phoh tang, phoh tang Allah, wa adillatuhu, dan dalil, dalil Allah. Dalil, dalil Quran năn. Pơ yan ni kơ hasadan, čă tai. Wa hirsan ala dunya, dan tơmă khĭn hŏ pŭ kiam ta dunya năn. Fahadallah, maka Allah hŏ hidayah ni. Fawaffaqa, Allah brei taufik, brei hidayah ummata Muhammad sallallahu alaihi wasallam, brei hidayah, brei taufik, brei kơ umat Muhammad năn ilal haq, na pă jơlan kông iâu. Sirat ni, tariq, jơlan. Khalau ni kơ madau, tuh na bloh. Al-ba'sa, al-faqru was-shiddah, pŭ hina lhua, pŭ lơbah lơbưp năn. Kăn tơmăn, tơmơ tơng pih ñu. Ad-darra, al-amrad, wă kĭ ni. Zulzilu ni, uz'iju iz'ajan shadidan, gah ngă kơ, ngă hina hua khăng năn, jenis, jenis. Kơ mlang kơ ni lĕ trơ mai, mai msoh năn, mai ngă pap, mai kơ năn ni. Uz'iju ni ngă kơ, ngă brei iz'aj, ngă brei srao, brei nhẹ nhai năn. Ngă brei nhẹ nhai, ngă brei srao, ngă brei huĭ, kông khăng. Wal yatama, nơ̆ mtui. Hơkê ta'rif nơ̆ mtui, lang nơ̆ mtui. Wallazina mata aba'uhum wa hum dunal bulugh, wa hum dunal bulugh. Wa hum dunal bulugh. Wallazina mata aba'uhum wa hum dunal bulugh. Gang gang kông nơ̆ neh, nơ̆ neh kông yah, yah phung ñu mtai. Ploh nă phung ñu nă ka tal mô ôh, năn yơh nơ̆ mtui năn. Mtai yah, ploh nă ka tal mô ôh. Yah lĕ mtai yah, ploh tuh tal mô yơh, tuh yơh nơ̆ mtui yơh năn. Tuh, yơh nơ̆ mtui năn. Mtai yah, ploh nă nơ̆ năn ka tal mô ôh. Yah lĕ mtai mĕ, ka yơh nơ̆ mtui ôh. Khe alamat, wơ̆t tơ pai kơ koh kơ hlâo năn. Yah lĕ khe ploh mơ sŏng mta lu alamat tal mô năn. Hô het, kơmai wơ̆t yah lĕ hô het. Lơkai wơ̆t, đih pai. Nơ̆ kơmai kơ đeh, yơh đih pai kơ. Đih pai mơ̆n, tơmô. Yơh lĕ tơmô. Ataupun yơh kơ, ploh mơ, yah lĕ ƀuh, ploh. Ñơ̆k. Yah lĕ hô alamat năn, atau kơmai. Ñu 12 thŭn ñu het, tal mô yơh. Ataupun ñu lơkai ñu 12 thŭn. Ñu đih pai ƀuh lơkha ƀuh gĕ năn, tăn mô yơh năn. Hâu gĕ ôh soh ka khe 15 năn. Ñu lah hâu jơnê yơh tơ khe 15. Wal masakini wal muhtajin, gang gang kông pơt hajat chăm băch, allazina la yamlikun, mô kê, ma yakfihim, gang gang kông ñu milik tơp ao năn hâu kơnŏp hajat phŏng ñu ôh. Ôh tơ hơnăp sa hơgai hơlăk sa lui kâu, hâu tơ 2000 lui kâu mơ̆n, iu gang kăn yơh năn. Iu gang kăn yơh năn gang năn. Wabnis sabil gă, wal musafir al muhtaj, mô kê, gang ngă musafir, ƀuh năn pơt hajat, klah sƀing, klah sơhui sơđo năn. Makna ayat 91, tơpă čĭ čăp sơroh Baqarah yơh kơ anai. Su wĕ hơ Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mô kê, phŏng Bani Israel lač. Lu, lu mơ̆ yơh kam ƀĭ năn nă, mlŏ yơh nă, tơlang lĕ kam istifhamiyah năn, kam khabariyah. Kam khabariyah lang lĕ lu, lu. Lu, lu mơ̆ yơh ayat, ayat kông čơƀaih laih, kông kâo Allah hâu pơtăl bơgai kơ phŏng ñu. Mô kê, ayat čơƀaih laih kông jơlan lĕ mukjizat, mukjizat kơ hâu gơh. Ayat, ayat anai jơlan lĕ mukjizat mơnă hasa mơ̆n. Lu, lu mơ̆ yơh ayat, ayat atau mukjizat, mukjizat kông čơƀaih laih lah, čơƀaih laih kông kâo Allah hâu pơtăl bơgai kơ phŏng ñu phŏng laih, phŏng ahli kitab năn. Dan hai hai yơh ñu slih agama Allah hơdai mơ̆ng ayat, ayat hâu tăl nao pă phŏng ñu. Tăn tô sơbiă biă Allah năn pô kông ngă azab phŏt phŏt khăng. Makna ayat 112. Gang hâu pơsem kơ ƀu hơdip dunia anai bơgai kơ gang kafir. Mô kê, lĕ kơ gang gang kafir. Dan phŏng ñu iu iul gang gang kông hâu iman. Tơploh gang gang kông takwa năn hâu darajah glông mơ̆ng ngŏ phŏng kafir năn ti hơgai kiamat teh. Dan Allah năn ñu bơgai rizki nao pă gang hlai kông ñu khĭn hŏng ti mơta ôh hâu sơmnôn. Allah bơgai năn hâu sơmnôn. Makna ayat 113, mơta yơh manusia năn umat hasa mơ̆n. Mô kê. Hơdai mơ̆ng năn, phŏng ñu khilaf gao tơlam ƀu agama phŏng ñu, maka Allah hâu pơtơgŭ nabi, nabi untuk pơsơbai gang gang iman hŏng surga. Dan pơhuĭ gang gang kafir năn mơ̆ng neraka. Dan Allah hâu pơtrŭn kitab, kitab kông iâu bơgai kơ phŏng nabi. Bơgai kơ phŏng. Bơgai kơ phŏng, ha, bơgai kơ phŏng nabi, nabi. Untuk gơl gơl nabi năn, pơhukum ti antara manusia pă hơkĭ kĭ kông phŏng ñu dŏ khilaf gao năn. Yua tă mă tơnă tơnă untuk phŏng ñu pơhukum manusia pă hơkĭ kông phŏng ñu dŏ kơđah gao năn. Dan ti hâu ôh khilaf gao mơ̆ng gơ̆ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Melainkan gang gang kông Allah hâu pơtăl kitab Taurat bơgai kơ phŏng ñu. Hơdai mơ̆ng ayat, ayat kông čơƀaih laih hâu tăl nao pă phŏng ñu. Kơyua kĭ, kơyua čă hơtai ti antara phŏng ñu eng. Maka Allah hâu hidayah bơgai gang gang kông hâu iman năn. Thâo nơh nĕk ƀu iâu dan ƀu čŏng pă hơkĭ kĭ kông phŏng ñu khilaf gao. Khilaf gao năn. Dan Allah năn hidayah bơgai kơ gang hlai kông ñu khĭn nao pă jơlan kông tơpă. Am hasibtum ƀĭ anai anai. Makna ayat 114 anai yơh lăng. Adakah phŏng hơ muslimin anai? Ƀuh, ƀĭ năn phŏng hơ phŏng kâo anai săm khăn ôh nă. Pơpăt jơlah, jơlah yơh lăng lĕ phŏng Bani Israel ƀuh yap ƀĭ anai nă. Mơ̆ surga ƀĭ jơ̆ng. Nă Quran anai ƀĭ anai yơh thâo păng Quran anai. Quran anai ƀĭ khitab mơ̆ng hai nă, Allah mơyang mơ̆ng hai nă. Adakah phŏng hơ muslimin anai, pơman lač. Phŏng hơ hâu tơmơ̆ surga, sedangkan bla năn ti hâu ka iâu phŏng hơ ôh, iâu ka bla năn iâu nao ti ngŏ gang gang tơlâo mơ̆ng phŏng hơ. Bla kăn tơman anai, wă kĭ dan jenis jenis bla huĭ kơđa nă iâu nao ti ngŏ phŏng ñu. Hingga Rasul sallallahu alaihi wasallam năn, dan gang gang iman sơbiă hŏng ñu mơyang lač. Sehingga Rasul dan song phŏng sơmat năn mơyang lač ih pơ, hơbiên ƀu tŏng Allah tăn mai. Bơgai thâo wĕ Allah jawab anai. Kơnă khan yơh năn nă, Allah lĕ bơgai thâo wĕ sơbiă biă ƀu tŏng Allah năn dŏ jĕ mơ̆n. Yas'alunaka madza yunfiqun, makna ayat 115. Anai phŏng ñu, phŏng sahabat năn nă. Phung sahabat, phung ñu, phung sahabat anăn su hư Muhammad sallallahu alaihi wasallam, drăp aơ hlei. Dan nafkah drăp aơ anăn nao brei kơ hai, su dua sơmnu anei. Ôkê. Drăp aơ hlei, dan nafkah drăp aơ anăn brei kơ hai gai. Jawab bĕ hư Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lač bĕ, hơkĭ kông phung hư nafkah mơ̆ng drăp siam. Maka brei bĕ nafkah anăn brei kơ dua gang mĕ mư, pŭt pjeh jĕ, anư̆ anư̆ mtui, gang gang kăn, dan gang gang msafir kông kloh sơhui. Dan hơkĭ kđeh kông phung hư ngă siam anăn, sơbiă biă Allah anăn phat phat thâo. Tơh tơm anei ya, subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.